er ég klæddur kominn á ról, lagður af stað frá gistihúsinu Salthúsið á Skagaströnd. Hérna hef ég gist áður nokkra sinnum, hér var ég með fjölskylduna í sumar því að aðstaðan hérna, hún svolítið skemmtileg. Þetta þvott aðstaða, hér stutt í allt, það stutt upp í Kálshamarsvík, það stutt inn á Blönduós, örstutt yfir á skíðasvæði Tindastóli og þegar ég kem heim á kvöldi þá get ég þvegið að mér eldað allt eins og þarf að vera. Þetta næstu því sem vera heim hjá sér. Og hérna á Skagaströnd er einstaklega friðsælt og gott að vera líka. Ég gaman þessu. Nú ég kominn að skíðasvæðinu í Tindastóli, ekki langt frá Sauðárkróki. Og hér fyrir norðan eru mörg skíðasvæði, en ég hef ekki komið hingað áður og ég virkilega hrifinn af því sem ég sé. Hér eru flottar lyftur, hér eru eina lengstu skíðabrekkur landsins, eitthvað fyrir alla. Hér er troðið gönguspor alla daga, hér eru töfrateppi fyrir krakkana, hér eru diskalyftur alveg upp á topp á Tindastóli sem rúmlega 900 metra hæða, tæplega 1000 ef ég segja það. Þannig að hér finna allir eitthvað við sitt hæfi líka ef þú vilt koma með stígasleðaðinn eða slönguna, þá líka aðstæða fyrir það. Þannig að bókstaflega fyrir alla. Borgarsandur, þetta eru 4 kílómetra löng sandströnd hérna við Sauðárkrók. Og virkilega skemmtileg gönguleið. Það þetta ganga frá gömlu brúnni yfir Héraðsvötnin. Hér sem leið liggur eftir fjörinni alla leið á Sauðárkrók og það 4 kílómetrar. Virkilega gefandi, skemmtileg, virkilega auðveld gönguleið. Þú skemmir ekki sandurinn fyrir ef við með krakkar á ferðinni. Hér á bak við mig sjáum við Glaumbæ í Skagafirði. Þetta einstaklega vel varðveittur torfbær. Það var búið í honum til 1947. Kíkjum að það sinn. Það virkilega gaman að kíkja svona inn í þessa gömlu torfbæ okkar. Þau veit okkur ákveðna innsýn inn í líf genginna kynslóða. Auðvitað erum við að horfa á heldri manna heimili og allt þannig. Þannig að aðbúnaðar alþýðunar er ekki til sýnis eins og staðan er. En virkilega áhugavert fyrir okkur nútíma fólkið að lappa hérna inn og reyna að setja okkur í þessi spor og sjá hvort að við yfir höfuð getum búið á heldri manna heimili. Já, hvað þá kotbæ? Hérna á Hofsósi ein allra skemmtilegasta sundlaug landsins. Það óvíða í sundlaugum betra útsýni heldur en hér. Hér horfum við beint út í Drangey, hér horfum við út á Skagafjörðinn. Það hér unaður að kíkja hérna.